Ngawo ke lamabhelo la nguzondo ukhubo noqondo amafunda bezitho nontanda kuphakanyiswa Wednesday yi-3rd of August 2022. Namhlanje siphethe amathambo enkukhu. Asiphethanga nkukhu, siphethe amathambo enkukhu. Ifuna umamele ke le ncoko namhlanje ngumcimbi othande ukuba nzulu. Sincokola ngezinto ezithande ukunqaba apha ekunyangeni, kodwa ibe izinto ezisebenzayo ekukudala zikhona zisaziwa ngabantu abaninzi. Sizabe sincokola ngaloo nto ke ukuba amathambo lana enkukhu enza ntoni. Qale ngoyitshayelela ke ngawe namntu othi ububhalisile esikolweni ukubana lithe latshona elanamhlanje ungekafakwa kwigroup yabantu abaza kuqala ufunda Saturday 2 days from now, kufuneka usikhangele udouble check ukuba le number uyisebenzisileyo inaye na uWhatsApp, kuba kaloku xa ingenaye asizukwazi ukufaka kuWhatsApp group. Into yokuqala. Into yesibini, wena mntu othi ukhe wamane usibhalela kodwa ukaphendulwa, besinengxaki ye-WhatsApp number, iyasebenza ngoku. Yilandelele ke into awuyibhalile, ujonge uba yafika nyani na, ukwenzela uba singabi nanto esikukwelita yona. I-email alapha ekhaya ke yile uyibonayo. Wena mntu othi ufuna ubhukisha isession, ufuna utolikelwa amaphupha, ufuna uncokola nobhele izinto ezithile obawela ukuncedwa kuzo, mhlawumbi bayakuleqa, mhlawumbi unezinto nje oqonda uba ingaske uzicaciselwe. Ikhona laa nto kaCalendly ubhala phaa kuyo ke mntana omhle ubhukisha isession, iba yi-awari. Ukhona ke umama ohlolayo ngamathambo, ubhalela kwaphaa ku-Anelisa kula WhatsApp, wenza ibooking ukwenzela uxelele ukuthi uzawukwazi na ukumbona loo mama ngaloo mini. Ndicinga uba siyigqibile ke intshumayelo yasentabeni. Masingene ke kumba wamathambo enkukhu. Ke yintoni inkukhu mhlawumbi yoba besinoyitshayelela? Inkukhu is a bird. Yintaka le eyadomesticathwayo yaze yazohlala phakathi kwabantu bethu ukwenzela bangabe beleqana nayo xa befuna utya inyama yayo inkukhu. Ide xa kuthethwa ngayo emayezeni kungatsho uba yinkukhu, kwenye ikona bathi yimbabhama, kwenye ikona bade bathi yintoni, yimpangele. Even though ikhona inkukhu eyimpangele, laa nkukhu esithi ngqoqo, kodwa uzawufumanisa uba inkukhu le kude xa ihlonitshwa kuthiwa yimpangele okanye kuthiwa yimbabhama. Xa upha abantu abadala uthi bantu abadala nantsi imbabhama endininika yona. Sithetha ngephi ke inkukhu namhlanje? Namhlanje asithethi ngale ekuthiwa lihadada, laa nkukhu imhlophe bade bathi nguramthuthu. Sithetha ngenkukhu yasekhaya, unumber 1. Unumber 2, si-specific, sithetha ngenkukhu ekhwelayo. It means kufuneka ibe yinkukhu le ebikhe yahlala phakathi kwezinye inkukhu yakhwela, because for ezi zinto esizifunela yona kufuneka ibe yinkukhu ekhe yayenza loo function. Zininzi ke ezaa functions, asizuzibala zonke. Mhlawumbi sizawuzibala kakuhle Friday, kuba kaloku Friday sizawube sisenzani? Sizawube sikhandisa ibunge ngayo le nkukhu. Sizayichaza ke uba kutheni kufuneka iyilaa nkukhu iyikhwelayo. Okwangoku sithi wena fumana ntoni? Loo nkukhu. Xa uyifumene le nkukhu, you remove the bones, awuyipheki. Ungayilibali loo ndawo, asiyipheki le nkukhu. Sikhupha amathambo awaphi? Laa mathambo eenyawo. Yomibini imilenze enkukhu, uba kuthiwa ngumlenze, amaphiko omabini, ingakumbi kulaa nto yaFriday. Kodwa namhlanje ungafumana loo mathambo nawaphi ke angamanye. Siyithini ke ngoku le nto lamathambo? Sekhona. Ngqusha la mathambo uwomise abe yiloo nto ifayini. Ungawahluza ke uthi qho kule ndawo yokuqala, qho uphahla kwimpepho, fake la mafutha, la mathambo rada ale nkukhu. Njeba ucenga nje kube kwivumba lenkukhu apha kule mpepho uyenzayo. Abanye abantu ke basebenzisa ifutha
akukho nto itheni ke mntana omhle, ungasebenzisa ifutha, ungasebenzisa amathambo, but amathambo will last longer kunefutha emane uliqhekeza ngelinye ixesha likubizele neembovane. Amathambo xa edry awaye azibize iimbovane and is easy ukuwafaka kuloo khonteyina umane uyivula uthi fafa. Unumber 2, kukho le nto kuthiwa kuthwebula imimoya. Umzekelo, apha kule ndawo uhlala kuyo kukho imimoya. Okay, masingawenzi lo mzekelo kule case, masenze lo mzekelo ukubana apha kule ndawo uhlala kuyo ufuna ukuthatha le mimoya yale ndawo uhlala kuyo uhambe nayo uye kwenye indawo. Ufuna uthatha imimoya emihle. Umzekelo, uyididi le nto kumfana waseZimbabwe apho aye wathatha la mathambo enkukhu phako kwabeZimbabwe wawasasaza wathi masihambeni bantu abadala ndonibonisa le ndawo ndihlala kuyo. Wathwebula ngawo la mathambo enkukhu aliphunga elimnandi, wathi masihambeni. Xa efika apha eSouth Africa wafika wadibanisa laa mhlaba waseZimbabwe nala mathambo aphayana namayeza ke awanikiweyo adontsayo, wasasaza kule ndawo ukuthi ngondilapha eSouth Africa mandifane naxa ndiseZimbabwe, kunganyanzeleki uba iinto zam ndiyozenza ekhaya, mandikwazi uzenza noba ndilapha kuba andifane ndigoduke. Iyelelana kulena ke yokucupha izilwane apho wenza the same thing, but apha usasaza uthi yonke into ehlaliswe apha engeyo yalapha ndithi masihambeni ndinise kwindawo esiyohlala kuyo sonke. Apho uye usasaze la mathambo wagubileyo uwadibanise namayeza odontsa, utshayele mntana omhle loo mhlaba unaloo mathambo naloo mayeza, uhambe uye kuloo ndawo oqondayo ukubana kufuneka la mathambo nale mihlaba iye khona. Ufike uthi singaba lapha ke ngoku, omnye uzawuyitshisa, omnye uza kuyombela emngxunyeni, omnye uzawuyifaka kumanzi ahambayo uyoyilahla. Lena ke yokwenza izibunge yile esizawufike ngolosihlanu sincokole ngayo. Le yokwenza izibunge apha sikhanda isibunge sebhizinesi, sikhanda amayeza ebhizinesi, uwakhande ngamathambo enkukhu. Kulapho ke sithi sizawucacisa khona uba kutheni inkukhu le isenza isibunge. Omnye umntu ade athi yena mna esalapha ekhaya isithwalo sesenkukhu, abe engenzanga sithwalo kodwa enze isibunge ngawo amathambo ayo inkukhu. Sizabe sincokola ke loo ndawo Friday, uzube khona ke. Amathambo enkukhu la uzawuyiva xa sisenza uFriday ukuthi ayavusa amathambo enkukhu. Yiloo nto siwafaka kwisibunge. Sibunge eso ungasifaki Vuka. Abantu ke abaqhela ukhanda bayazi uba xa usebenzisa uVuka, ooVuka baziindidi. Kukho Vuka bamanzi, ooVuka bezihlahla, ooVuka bamaxolo, ooVuka bezinto ezingamathambo namafutha, ukwenzela uba xa uvusa amayeza uVuka ngamnye avuse loo nto ispecific. Lena ke into engamathambo enkukhu, abanye xa bengenaye uVuka emalibeni baye basebenzise wona amathambo enkukhu. Andithi yindlela eyiyo, but ndithi abanye basebenzisa amathambo enkukhu xa bengenaye uVuka emalibeni. Omnye ke ungumntu ofuna uthanda, ungumntu ofuna uthandeka, uzawusebenzisa amathambo enkukhu kumayeza akhe okufutha kwiziphondo, kumayeza akhe okuthambisa. Kuba kaloku inkukhu le iyenye yezinto ezithandwayo. Kunqabile udibana nomntu othi yena akayithandi inkukhu, andithi akekho.
kodwa kuyanqaba ukudibana nomntu othi akayithandi inkukhu. Yiloo nto neendawo ezithengisa inkukhu zigcwala kungabikho nendawo yohamba, ingakumbi xa abantu bepeyile. Kugcwala kungabikho nendawo, uthi naxa uye eshophu kulaa ndawo kuweywa kuyo inkukhu kugcwala kakhulu. Nango ke amathambo enkukhu, zifumanele ke, kodwa khawusijoyine Friday apho sizabe sikhangisa ibunge camago.